Kita akan bermain lagi HDI malam ini. Kita coba buka inbox dulu ya, sanakku. Kita buka dulu inbox. Kita bawa modal 3B malam ini, sanakku. Semoga kita dapat yang mantap-mantap. Ada yang request, silakan dulu, bosku, sambil kita minum dulu. Mana kita main dulu, sanak? Kita coba dulu di Fafa. Kita cari dulu room yang mantap-mantap. Semoga kita JP malam ini. Sudah beberapa hari ini kita tumbang. Kita bawa modal 3B malam ini ya, sanakku. Kita coba dulu cari room apa yang mantap-mantap. Ada yang request, request silakan ya, sanakku. Sama yang mau main di mana? Coba dulu cari room yang mantap-mantap. Belum ada room yang mantap-mantap. Yang belum tidur, mari kita sini ya, sanak. Nanti kita naik, kita bagi-bagi sedekah. Belum ada room yang mantap-mantap. Selamat malam, Bang Alex. Apa ya, room apa yang mantap hari ini, Bang Alex? Sebenarnya 10B tadi, Bang Alex, tapi akhirnya chipnya nggak cukup. Apa pula room Fafa sekarang, Bang Alex? Cuma hiburan, Bang Lex. bilangin. Mulailah, mulai. Pulang dari Padang, Bang Alex. Ada dikasihnya rumah yang bagus. Share di grup, Bang Lex, share. Bang Lex. Kita, Bang Lex, MC kita, Bang Lex. Nih. Nih, Bang Lex. Ada kurang cukup, Bang Lex. Mana nih, Bang Lex? Ya, Bang Adilkan. Selamat malam, Bang Adilkan. Ya. Nah. banyak, tapi Bara lagi dulu. Oh, kita ganti aja lah, sanak. Hancur. Ya, selamat malam, Putih. Tidur lagi. Putih siap. Besok kita bagi-bagi. Mana ni Bang Lek? Apa ni? Betul ni malam ni. Baru Bang Lek. 9M Bang Lek, Bang Adil. Coba lah. Santai aja dulu, Bang Adil. Dapat saya hilang, Bang Lek. Ya, bentar lagi tak ada ya, Bang Lek. Coba dulu nih, apa ini? Big win! dulu, Bang Alex, sedekah naik 1B ya. Tak ada sedekah kami, Bang Alex. Selamat malam, Kak Siti Anu. Tidur, Kak. Siapa malam ni, siapa ni? Siapa? Pipi kita bagi-bagi, Kak Pipi. Jangan lupa share dulu. Dah, kita pertama ni, sanak. Mega win! Ya, semua mega win pastinya, kita. Terima kasih, Bang Rafa. Oke, kita bagi-bagi, Bang Rafa. Belum, Kak Fitri. Cek 9M, Kakak. Big win! Ada penampakan yang mantap ni. Ayo lah, yuk, GP, GP. Makin hancur kita dari tadi dah, Pak. Mana ini? Siap, Bang Adil. Kita kabur, Bang Adil. Kita papa malam. Big win! Siap, Bang Alex. Lagi kami Reno. Apa, apa, itu apa? Hancur, Papa, hancur, Papa. Dua kipas lima huruf. Ini room Bang Alex. Bang Alex. Ini Bang Alex. Kita coba dulu sekarang, Bang Alex. Five of a kind. Big win. Mantap, mantap nih. Kostum Bang Alex. Aman, aman. Five of a kind. Lampu mati, Bang. Nah, ini. Free spins. Five of a kind. Baik. Aduh. Aduh. Free spins. Five of a kind. Yuk, yuk, yuk. 50. Five of a kind. Oh. Five of a kind. Big win! Yuk, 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 yuk. Cerita ya, nak. Cerita dulu. Five of a kind. Yuk, tambah 100. Big win! Selamat malam, Nanda, Nanda. Five of a kind. Big win! Five of a kind. Belum ada dikasih super win tadi lagi. putarannya, Bang, lai. Coba terus ya. Five of a kind. Five of a kind. Five of a kind. Mau. Bang mau, Lemo mau juga. Five of a kind. Tur, tur. Lupa rumah tangga ya, pas. Free spins. Five of a kind. Comeback lah kita tu. Comeback kita, comeback. Ini baru random ini. Comeback dah rumah kita tu. Siapa kita? Tu, 15 tu, kali 15. Mega win! Siapa kita tu? Tu lah, tu. Big win! Ya, Bang Leng. Bang Leng nggak mau di sini, Bang Leng. Tu, 15 lagi tu, dua kali super win. Apa ini? Apa ini? Apa ini? Apa ini. Comeback lagi kita, comeback. Back lagi. Room kita masih gacor, Bang Alex. Room masih pas, room andalan kita ya. Comeback lagi kita, comeback. Ya, Bang Alex. Habis itu kita rindu ya, Bang Alex. Marah Leonnya kalau kita kabur-kabur aja, Bang Alex. Ya, kita keluar dulu ya, Bang Alex. Maaf, sanakku. Tadi ke WC dulu. Karena kita dapat super win, wow, di Renom. Terima kasih, Renom. Mana kita main lagi, sanak? Silakan request dulu. Di mana lagi kita, sanak? Santai-santai dulu kita ya. Request lah, request. Main di mana kita? Tuh, di mana ini? Request lah. Di mana kita? Coba dulu kita di Panda ya. Di Panda. Siap, bosku, hadir. Hadir 50 ya. Pakai room Panda. Ya, bosku, kita cari room dulu ya, bosku. Nah, Bang Lek, masih hadir, Bang Lek. Baru pandang nih, Bang Lek. Nah, inilah kita roomnya. Room 325. Main bibit 12,5. harimau nyo ni. Full. Five of a kind. Five of a kind. Five of a kind. Mega win! Big win! Big win! Five of a kind. Big win! Selamat malam, Kak Ina Putri. Tidur, Kak Ina. Five of a kind. Santai aja dulu, bosku, adik. Five of a kind. Big win. 88 dulu kita ya. Betul lah. lama. Beli apa kita? Step by step atau quick win, Bang Adil? Selamat malam, Bang Pael. Sudah dikasihnya kita di random, Bang Pael. Lari dulu kita. Iya aja ya. Minum dulu, bosku. Five of a kind. Mega win. Belum tidur, Bang Pael. Ah, tiga menit. Aduh, apa ni? Five of a kind. Big win. Five of a kind. Apa lagi? Lagi, bosku. Kita jalan kita dulu ya. Sabar, Bang Pael. Dua orang lagi. Kita buang sial dulu. Oke. Five of a kind. Big win. Siap, Bang Adil. Aduh, putus. Ah, mantap. Big win. Aduh, putus. Ah, salah. Five of a kind. Jalanin aja handphonenya, Bang Pael. Coba dulu rumusnya, Bang Pael. Ada lagi nih, Bang Pael. Ini pasarnya dulu, Bang Pael. Five of a kind. Ya, Bang Pael, nanti kita cari ya. Kita ya. Ceritanya gimana nih, Bang Pael? Siap, siap, Bang Adel. Five of a kind. Mega win. Mega. Kita lagi, Bang. Five of a kind. Mega win. Five of a kind. Mega win. Bang Alex mana nih, Bang Alex? Jadi itu, Bang Alex. Kita escape ya, kita Bang Adil. Nih, kita balik. Kita escape, Bang Adil. Ada yang keluar, mantap. Bang Adil. Step by step-nya, Bang Adil. Aduh. Lagi lah, step by step, Bang Adil. Ulang lagi. Yuk, yuk, print yuk. Mungkin. Aduh, tak tembus dia, Bang Ade. Super win! Tembus tu, turun naga kutu, Bang. Tembus ke belakang. Five of a kind. Mega win! Aduh. Alamak, salah. Rumi nan ngaco, Bang Pel. Digacor ni Rumi, Bang Pel. Five of a kind. Delapan, delapan, delapan besar, Bang Pel. Ya, kok, kita ketemu. Five of a kind. Big win! Santai dulu ya, Bang Pel. Makan dulu. Five of a kind. Five of a kind. Big win! Pasang tali dulu ya, Bang Pel. Ah, bisa penuh. Yuk, pilih, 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 pilih. Pilih, pilih, yuk. Pilih, pilih. Nomor berapa, nomor berapa sana? Tunggu, tunggu. Nomor berapa? Kiri atas, Bang Adil. Kiri atas. Kiri atas. Ini dong, Bang Adil. Kiri atas, kanan bawah. Gimana nih, Bang Pael? Satu-satu lah dulu. Kanan bawah. Kiri atas, kanan bawah. Kanan bawah. Ha. Aduh, Bang Pael. Ayo, Bang Pael. Ini. Empat. Nih. Ini, aduh, Bang Adil. Tinggal aja sama Pael. Ha, keren, Bang Pael. Nah. Lagi. Enam. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Nol. Tuh. Nol dua, mini dua, Bang Pael. Adil. Berapa lagi? Berapa lagi, Bang Adil? Ayo. Sip. Aduh. Alamak. Siap, Bang Pael. Udah habis ya. Siap, Bang Adil. Siap, Bang Pael. Bang, sikit lah. Untuk kita ada lagi, Bang Adil. Kita coba dengar, Bang Adil. Udah malam kayaknya, Bang Adil. Coba dulu. Santai dulu lah. Abang kemarin kasih tinggi, Bang. Ayo. Tokek merah, baiklah. Santai dulu ya, Bang Ade. Bang Sofa sedang bagus. Selamat malam, Bang Azil. Belum tidur, Bang Azil? Lagi tidur, Bang Azil? Oke, Bang, terima kasih, Bang. Super win! Jangan lupa share, Bang Azil. Teman-teman juga. Aduh, sakik gigi, tengok. Kalah 10B. Kayaknya 15 menit lagi lah, Bang Adel. Kita udah mulai masuk, Bang Adel. Big win! Mantap, Nu. Oke, kita cari dulu, Nu. Itu 80 ni, suaro api dari Bang Adel. Lanjut lagi. Super win! Santai dulu, Bang Lex. Baru tambah banyak. Saya nggak mau tadi, Bang Lex. Banu, ready, Banu. Hampir lagi, 20 poin. Big win! General mobil, ya, terima info, datang tu. Big win! Lalu, mobil, kita sudah dua. Sip, Ledo, sip. Big win! juga, biar Pakai lagi. Urang lah mulai takajut lagi lah. Big win! Oh, ndak lah, Bang Len. Bawah tu. Kayak ni, Bang Len. Itu tu, Bang Len. Boleh lah, kita main. Suaro pun nak jaleh, Bang Len. Big win! Apalagi katanya orang. Pas lagi ya, anakku. Kita main dulu. Jan lah, Mek, mu. Payah di sini, nu. Manapung dah dulu. Tewas dah galak, udah lego gunua. Nu nanti-nanti awak tewas ni, lihat tadi, ah. Tak itu dah lek, ah. Tewas awak, dah lego sanang mano. server habis. Alah. Tapi orang gila. Dulu Mak Jabir nonton anu, baru di WC sebentar ko. Apo ko? Ai, biru ambek. Dulu Mak Don nonton tu. Oh, 100, guys. Sudah GP, GP, dia bagi-bagi, nak, wah. Nah, main, aduh, Mak Dorman tu. Mantap. Uhu. Uhu, mantap, Bapak. Itu, apa itu? Apa ini? Pusing pala dah, Lek. Pusing pala tewas dah, Lek. Galak sikit je. Jadi awak tewas dulu, Lek. Dah, Lek, kalau lagi nanti awak tewas tu. 66. Badan, tak jiwak tewas tu, ha. Super. Putri Meli dah lai. Yo, dah lag ka kandang baru. Kau awak bali sistem baru dah lag ah. Tu awak bali alat baru dah lag. Aman tu dah lag. Big win! Atau yang ka disikat, ini Edi, Edi kirim. Kirim ka komen, komen. Buat bagi-bagi. Big win! Big win! Ada yang ka main? Dia DJ, main dia. Dia DJ, tik di komen dia. Ko bang kirim ko. Kalau nak buat ketik ah. Big win! Nu, main Nu, kirim lagi Nu. Gua saksi lai. Jadi, dah lai, wah, jadi, dah lai. Ini lagi. Kalau lah putih, tak ada lai. Yang main kirim ID. Di komen lah, di komen. Komen kirim ID nu. Buka tutuik sasaro nu. Ah, ketek lo liak ah. Aduh. Tak ka main dah, Lek. Betul-betul hijau sudah, Lek. Jadi, Messi nak betul hijau tu. Jadi, jadi. Tak ado yang ka main lai. Hasil kurang lah, ka main lah. Mega win! Akunnyo apo, Jil? Salah kirim, Jil. Dia nak tahu nickname, Jil. Nickname. Big win! Ini nu. Nickname Del, nickname. Namo akunnyo Del. ID nak kirim nu. Ado ID CPH nu. Oh, lain namo Del lah. Siap, Del. Santai, Del. Bang Rian 1 biji, Del. Tadi lalu, Del. Untuak tiket. Siang, Del. Alah, Mega win! Apalagi 100 ribu. Ada sekitar 2.000. Kita bagi-bagi lagi, bosku. Ayo, kita bagi. Nanti usah bagi orang main lah. Nu, ID kirim, Nu. Kamano kirim lagi, Nu? Bang, Inu, Nu, kirim ah. Yo, kayaknyo sambuang lai sanak. Tu lah mulai takantuak. Tunggu sabanta lai. Kirim ID lu sanak yang ka main. Kita bagi sedikit, naik sedikit, kita bagi, kita comeback tadi. Dalek lah, rok ka tewas mah sanak. Malah naik liak ah. Dalek yo kurang aja. ID nak do dulu. Kirim ID. Dalek, dalek. Kami dalek. Super Win! Super Win! Big win! Mano ID dalek ah? Siap, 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 siap. Ah, sampai siko live dulu sanak. Makasih yang alah manonton, like dan subscribe. Terus dukung channel kami ko untuk menghibur bos-bosku, sanak-sanakku. Ini hanya hiburan bosku, jangan dijadikan lain. Wak-wak tabang ka sama. Assalamualaikum sanak.